Allin p'unchay, nuqa apamushaykichis huk munay willakuy. Kay riman pisqa chiwchichakunamanta. Añay. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa chiwchichayuq kasqa huk wallpacha. Hukninsi atuqta qatipaykusqa tawa chiwchillañas wahanpi qhispasqa. Hukninsi misiwan pukllakuq pasasqa kinsa chiwchillañas wasinpi qhispasqa. Huknin chiwchiñataq qullqa maskaq risqa iskay chiwchillañas wasinpi qhispasqa. Huknin chiwchiñataq kachiq risqa huk chiwchillañas wasinpi qhispasqa. Qhipaq chiwchichata anka pawakachin chayñapis chiwchiqa llapan chinkarqun. Manan wallpañataq llakiywan maskasqa chaymantañataqsi rabiaywan maskasqa simintaqamanta. Qaparqallashasqa hanayman urayman kallpakashallasqa. Chaysi pachamantaq katkatarisqa kayninta chayninta chiwchin kutimusqa. Pisqa chiwchichayuq kasqa huk wallpacha qullapayaspansi pisqanta uywasqa sinchi khuyakuyman pisqanta uywasqa. Chayan kay pisqa chiwchicha.